Halo bosku, selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos-bosku dimanapun kalian berada, gimana kabar kalian bosku? Semoga sehat selalu ya. Jaga kesehatannya bosku selagi di bulan puasa ini ya, biar puasanya lancar-lancar selalu. Oke, kali ini seperti biasa bosku, karena masih kerja ini korek paeling ya, start di vlog yang seterusnya ini. Oke, seperti apa videonya bosku, ikutin terus.